Gimana nih, Din? Kok jadinya kayak gini? Kamu gunting lidah kincirnya terlalu kecil nih, Den. Nih, lihat. Guntingnya segini aja. Kalau buat Ucup, kamu buat kayak begini ya. Wow! Ucup mau bikin sendiri ya kali, Mei? Soalnya kalau Ucup udah bisa bikin sendiri, berarti Ucup udah... Berarti Ucup udah mandiri. Iya. Itu kata Pak Haji Udin ya kali, Mei? Adel suka sama ini. Oh, ini dipotong sini. Susah banget sih. Nah, jadi